Hin bo saka, "Ari, nirok bo Patal Kanya no sogwi si, boni kasto si khai pekha khe, boroni oro Patal Kanya phai khe ba? Nirok ni Patal Kanya, nirok Patal Kanya, Patal Kanya kirima borok ba, bo ba nirok kasto si khai kibi kha, sogwi si pai kha. Hinkhe oro boroni Patal Kanya phai tong kha ba? Nwng tabuk tamoni Biplab Deb malai kha, sinal atwi hin sai tong kha ba? Hinkhe Patal Kanya si kwrwi kha, nirok sogwi kasto si khai khibi kha, hinkhe lai boroni oro nwng Patal Kanya sinal saka, hinkhe nwng Patal Kanya no sinal homa si kwlaiya, Patal Kanya khe si kwrwi kha, hinkhe nwng oro saka, nwng Lota Kanya hongkha, sak sak no ang sinal. Oro nukjakha Lota Kanya sak sak no sinal. Haini bangwi si bo ang sinal hin horak liya, Lota Kanya sinal hin horak liya bangwi Patal Kanya sinal hin bo ma sakha. Patal Kanya no ba nirok sogwi si kasto khai si paikha. Hinkhe boroni oro Patal Kanya phai tongkha sa. Lota Kanya no ang sanai, nwng o kok no saya kho sikang, nwng ha nakhlaigwi nwng wansok liya na. Atwini bangwi no nwng nije nije no proof roi thangkha Lota Kanya sinal. Nirok ba Patal Kanya no hor riwi swkar rabwi sok si paikha khe Patal Kanya ta borok no phai tongkha ba. Nwng CM bai je malaini bo khe Patal Kanya de ba. Nirok bo sok si paikha khe nirok bono phula no nukha na ta, boroni phula no nukha, boni phula no nukha na ta, nirok kirima bagwi ni nukha ta. Patal Kanya no nirok tak teibo sikirina nango. Bono to nirok sok si paikha hwnkhe, bo to tak phula si uri tongkha na hwnkhe nirok bono nusu nukya. Haphano nirok kirimani bai no Patal Kanya no nirok nukha. Haino nirok ma saka atwi. Nirok Lota Kanya no bo belai kheno hani joto Tiprasa ni sajwk rokno sinal hinwi proof rwmani bagwi bo Ishwar sano bono khoma khai glak. Bo hapha si je nirok thik ase Patal Kanya no kasto khai paikha. Patal Kanya khe Hindu de ba? Bono nirok kasto khai kha. Nirok oro si nirok oro si kisa pap. Nirok bono Khristan twtwi sokmani abo si nirokni pap. Nirok kirima bagwi se bono sinal sinal hwnwi tongkha. Sabo paijak ba? Patal Kanya khe swkri hwnkhe bo bahai khe paijak manai. Nirok bono kasto sakhe khibo hwnkhe nirok si paijak ble. Tak nwng kok samani si, nwng nije sak sak si sama, sai manya. Bui bai si sasidi, sasidi hwnjagwi si nwng o kokno sago. Hwnkhe nwng paijak mani ta. Chuwak chakni chalaigwi, nirok chuwak nunglaigwi, chakni chalaigwi, bui bai paijak kha ta, hwnkhe nwng sasidi, sasidi hwnjak khe nwng sarjak kha ta. Koi botol nwng chuwak khangjak kha ba? Bwswk koi bati nwng chakni charjak kha ba? O chakni chakha, chuwak nungkha, aswk bai nwng bui bai sasidi hwnjagwi ma sakha. Nwng saya kho sikang, bwrwi wngwi kisa wansok nai khe chakha mung, Lota Kanya.